Station Tanjung Barat. Himbau kepada seluruh penumpang diminta untuk selalu waspada dan kenali modus-modus pelecehan seksual. Jika Anda menemukan tanda-tanda perbuatan yang tidak menyenangkan atau mencurigakan, segera lapor dan hubungi petugas kami yang berada di dalam rangkaian KL. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Stasiun berikutnya Tanjung Barat Station Tanjung Barat. Stasiun Tanjung Barat. Tanjung Barat.